ami khan tu nadhakibole laga ase. Hoile bi Isor laga morom para hi, Isor laga para hi ami khan thaki ase koina, Isor para kenika morom kure koina ami khan olop sai thakibo. Isor para ami khan ke kile morom kure? Tate jai bi najai bi, tate khai bi nakhai bi, biya kam nakuri bi, aro moi laga bacha ahibi, pap te najabi, etu tate giribole ase, tate harabole ase, ahibi, ahibi, ahibi koina, tai para kile iman morom kure koile toh, ami khan Genesis chapter 1 verse 26 te para bujibole pari ase. Tai laga bacha khan, tai para hi tai nisina ami khan ke ekdam sundor, sapha, ekdam thik thak, mujbut para, tai para hi ami khan ke bana para ami khan ke toh harai dibole mon nai koina ami khan bujibole pari ase. Kile koile toh tai nisina hi banaise koise. Genesis sai na jai na etia koa laga. Genesis chapter 1 verse 26 sai na jai. Maiki bi mota bi ami para hi banaise, aro apni toh eni alag khan nisina nohoi, aro alag kiba ekta gahori nisina nohoi, guru nisina, alag animals khan nisina nohoi, likeness of ami nisina hi, ami nisina hi apni khan toh ami para banaise koina Isor para ami khan ke koa laga ekta ase. Tai para hi bajai di, tai para hi uthai di, tai para hi morom kuri, kile ami khan ke iman morom kuri koina sai na ja khan te, tai nisina hi tai para ekdam sundor sapha para banai dia para ami khan ke Isor toh bishi morom kuri. Example, ami khan para buji ase. Ami laga sathi, nohole ami laga believers khan, ami laga bhoni khan, ami laga bhai khan, ami khan laga sathi khan kunba dukh pai na thaka time te, apni janise koile, apni dikhise koile toh, jai kena apni uthai dibo. "Hey, ki hoise? Yate ki kuri ase?" Ekdam najara jaga toh hoile bi, ekdam jungle toh hoile bi, nodi toh hoile bi, alag country te nohole alag district te, Kohima, Dimapur toh hoile bi, ekdam dur para dikhise koile toh, apni jana manu toh apni ki kore? "Hi! Hi, ki kuri ase?" Koina apni duijon hala kura nisina, Isor bi yate ami khan hala kura ase. Isor para bi koa ase. Kile koile toh, ami duijon tai khan toh thik para buji. Tai khan toh nadikhibo, tai khan toh nadikhibo pare. Hoile bi moi duijon tai khan toh thik para jani ase. Dikhi ase, eka time te moi duijon ki kore? Wave kore. "Hi, hi, bi, kote jai ase?" Koina moi duijon para hi mata nisina. Isor bi ami khan kenika thakile bi, ami khan kenika pap hoi kena thakile bi, lamba hoile bi, khata hoile bi, bukha hoile bi, kala hoile bi, kenika thakile bi, Isor para toh moi khan laga name same, moi khan laga face, moi khan laga skin, moi khan laga color, etu tai toh ketia bi napahore. Etu nimite tai para ami khan hodai mati thake, "Ahibi, ahibi, moi osor te ahi jabi, moi osor te ahi jabi," koina etu Isor para mati thake. Aro ami khan laga animals khan, kunba kuta hobi, gahori hobi, murgi hobi, alag colony, apni alag colony te, Anglong para dia ami khan apni yang ase. Anglong para apni laga kuta toh apni yang ahi kena bo, ahi kena pa de apni para. "Ahi jabi, ghurai jabi," koina apni laga kuta toh kile apni bhal para buji ase. Etu nishina Isor para ami khan ke, "Ahi jabi," morom kuri kena Isor para ami khan hodai mati thake. Daniel chapter 6, verse 22. Daniel chapter 6, verse 22. Daniel ke Isor para bachia laga ami khan dikhibole pari ase. Daniel toh lion laga den te dhalise. Kile dhalise koile toh manu khan para bhabna kurise, etu lion para etu Daniel toh khai kena, khai kena, khai dibole dibi koina. Tai ke bacha kena bachi kena, hardi khan ke nathaki kena, tai laga kapra, hardi, khun, mangso, eku bi nathaki kena, pura khai di kena, ditin khan ke phelai dibole dibi koina, manu khan para toh, manu khan ki expect kurise koile toh, utu lion den te dhalise koile toh, Daniel toh dui bar nadikhibo, aru tai toh tate mori jabo koina, manu khan laga expectation, manu khan laga bhabna toh ase. Etu nimite Daniel toh uthai kena lion laga den te dhalise. Dhala time te Isor para hi bachaise koina ami khan Genesis, Daniel chapter 2, Daniel chapter 6 verse 22 te ami khan para dikhibole pari ase. Clearly Daniel para koise, clearly Daniel para koise. Etu Isor para lion laga mukh bon kuri dise. Aru angels pathai di kena ami ke tu Isor para save kuribole parise koise. Ishwar laga morom tu kiman bi dangor ase. Lion laga den te manu khan para suku chuli kena, manu khan para tai ke mon bia pai kena, lion laga den te phelai dise. Hoile bi lion laga muk tu Isor para bon kuri dise koise. Aru tai ke rati te guard kuribo nimite lion khan ke, "Hey, Daniel ke touch nakuribi de, Daniel ke nakhabi de, Daniel ke morom kuribi de," koi kena advice kuribo nimite Isor para tu angels pathaise koise. Daniel laga muk para ekdam clearly koise, Isor para, Prabhu para ami ke angels khan pathai di kena ami ke save kurise. Aru lion para ami ke olop bi scratch bi kuri dia nai, olop bi ami ke daki bi di dia nai. Tai para hi ami ke bachaise koi kena yate ami khan Daniel te sai jai kena thaka time te etu dikhibole pari ase. Isor laga morom tu etu ase. Manu khan kiman suku chulile bi, manu khan kiman kiba kurile bi, tai para bachibole laga bachai dia, Isor para bachai dia ami khan dikhibole pari ase. Aru yate Bible te sai kena ja time te, aru bi yate Bible te sai kena ja time te, Luke chapter 11 verse 43 and 44, tate bi sai kena ja time te, Isor para manu khan ke morom kuri dia karne, Isor para morom kura karne, even mori ja manu khan tak bi tai para mati ani kena etu thakise. Isor para tu murai dibole mon nai. Isor para tu manu khan ami khan ke bi murai dibole mon nai. Manu khan ami khan ke loss kuri dibole mon nai. Etu nimite Isor para Lazarus tu muri kena 4 days and 4 night etu cemetery te bohi ja piche te tak bi Isor para bishi morom lagise Lazarus ke. Aru Lazarus laga didi Mary aru Martha, tai jon ke bi bishi tai jon ke morom kuri kena, aru muri ja Lazarus tai bishi yad kurise. Aya, moi laga bacha tu murise tu na koi kena tai bishi yad aise, bishi bhabana aise. Etu piche te etu Lazarus ke bi, "Lazarus, ahibi, uthibi," koi kena tai ekdam jor para mata time te Lazarus tu berai kena aise koi kena ami khan Luke chapter 11 verse 43 and 44 tate bi dikhibole pari ase. Sabi, Isor para tu moi khan ke tu murai dibole mon nai ho. Hoile bi ami khan hat para banai banai kena, hoile bi ami khan mon para bhabana kuri kuri kena, aru ami khan laga dimag para decision loi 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 kena, etu dunia chari kena jai ja sati bhai bhoni khan, kokai ama baba khan jai ja khan bi kunba ase. Hoile bi Isor para tu manu ke tu murai dibole mon nai koi kena, tai para tu bishi morom kure manu khan ami khan ke koi kena, yate Luke para ami khan bujibole paria laga etu ekta ami khan para bi aru dikhibole pari ase. Manu khan ke morom kurise koile apni para ki kore? Apni laga ghor te aha time te, nejana hobi, jana hobi, ekdam posna posna aha time te, koi kena ekdam dukh para polai aha time te apni para ki kore? Bohibi tate koi kena boha time te apni para ki kore? Pani di, pani dia piche te ki kore apni? Cha khabo, cha dia piche te apni ki kore? Last te bhat bi khilai di. Aru tai tu pet bhorta hoi kena alag bahar te olai jai. Etu nishina manu khan bishi bhok lagi kena thakise. Manu khan tai laga piche te follow kuri kena, manu khan tu bhat napai kena, tai khan tu bishi dukh pai kena etu thakise. Hoile bi tai para ki kurise? Utu manu khan ke bhat khilai dibi. Tai khan tu bhok para muri ase. Tai khan bishi bhok lagi jai ase. Etu nimite tai khan ke bhat khilai dibi koi kena manu khan kiman, manu khan bishi jon ke tai para bhat khilai dia ami khan Matthew chapter 14 verse 18 te bi ami khan dikhibole pari ase. Tai para tu bhok te rakhi dibole mon nai. Aru tai para tu manu khan ke problems te rakhi dibole mon nai. Tai para tu manu khan ke difficulties napara laga burden di kena, tai khan tu dukh pai dibole thakibi, tai khan tu hodai dukh pabole dibi, tai khan tu bhok para thakibole dibi, tai khan tu enika nohoa laga rasta te berabole dibi koi kena, Isor tu ketia bi etu bhabana nai. Bhok lagi kena thaka khan ke bi tai para bhat khilai di. Aru mon bia pai kena thaka khan ke bi tai para wapas ani di. Aru problems thaka khan ke bi tai para halka kuri di koi kena ami khan yate Matthew para janibole paria laga etu ekta ase. Isor tu bread of life. Bible tu sai kena jaise koile tu, kali ki khabo koi kena mon dukh nokoribi koi. Hoile bi ami khan tu ki ase? Khabole hi mon dukh ase. Kali ki khabo na koi kena etu hi mon dukh ase. Hoile bi Bible pra koa toh, khabole karne mon dukh nokuribi, apni laga life, apni laga atma karne mon dukh kuri lobi koi. Hoile bi dunia manu khan ami khan sob pra koi, khabole karne hi dukh ase, khabole karne hi mon dukh ase koi kena moi khan etu koi. Etu nishina eku bi nathaka time te, eku bi nathaka laga jungle ekta te, Isor pra toh ki kurise? Tai khan sob ke 5000 manu ke bhuk pra narakhi di kena, tai logote thaka time te, ami logote thaka time te koi kena, eku bi thaka nai. Etu manu khan ke aru Isor ke bi. Hoile bi tai ke ki ase koina, tai pra manu khan ke provide kuri dia, bhuk pra narakhi dia, ami khan Matthew chapter 14 verse 18 te pra ami khan dikhibole pari ase. Morom tu etu ase. Manu ke bhuk pra rakhi dibole mon nai tai. Aru problems te phasai kena rakhi dibole mon nai. Aru manu khan ke ekdam jaga nadi kena, nohole respect nakuri kena enia rakhibole mon nai. Tai laga disciple khan ke koise, "Etu khan ke bohibole kobi, ami tai khan ke bohibole kobi," koi kena, ekdam humble pra, eman dangor manu pra, eman apni hoise koile, moi hoise koile, moi duijon toh Isor ke hi serve kuribole thaka. Hoile bi Isor pra ki koise? Tai khan ke bohibole dibi, tai khan ke bhat khilai dibi, tai khan ke pani olai dibi, tai khan ke serve kuribi, tai khan ke morom kuribi koi kena, tai pra hi ekdam dangor manu, ekta tai toh leaders tai khan majot te enika laga, ami khan laga master, tai bishi chutu hoi jai kena, tai pra hi serve kura laga, tai pra hi provide kuri dia laga ami khan dikhibole pari ase. Kile koile toh tai ke bishi morom ase. Manu khan bhat nakhai kena thaka time te apni ki feel kure? Apni di na nadi? Isor pra toh bhat nakha khan ke bi bishi morom kure, aru bhuk pra rakhi dibole mon nai. Jonah laga life te sai kena ja time te, Jonah laga life te sai kena ja time te, tai Isor, tai laga kotha tu namani kena alag jaga te jai jaise. Jonah tu Isor laga kotha namana majot te ekta ase. Hoile bi ami khan pra bujibole laga tu ki ase koile tu, even tai laga kotha namanile bi phelai dibi. Ami khan tu ki kore? Moi khan la kotha mana nai koile stick mare. Moi khan la kotha mana nai koile tu punishment de. Moi khan laga kotha mana nai koile tu moi khan tu mon biya pai jai. Hoile bi Isor tu enika nohoi. Tai laga kotha namani kena alag jaga te tai pra pata laga kam na kuri kena enika berai kena langphang te luxury life enjoy kuribole laga ekta city te jai kena thaka time te tai pra tu ki kurise? Pani te morai dibole thaka ase. Pani bi Isor para hi banaise no. Pani te morai dibole thaka ase. Pani te phelai dise. Hoile bi pani te bi morai dia nai. Aro etu piche te pani ekla nohoi, pani bitor te mas bi thakise. Mas laga bitor te thaka time te bi Isor para bi morai dibole thaka ase. Hoile bi etu mas bitor te bi Isor para morai dia nai. Pani ke bi tai para peace dise. Pani ke bi tai para rokhai dise. Etu Jonah tu namorai dibi koi kena. Etu mas laga mukh, mas laga mon, mas laga life te bi Isor para hohai kurise. Etu Jonah tu jinda te rakhi dibi koi kena. Sabi, ek din dui din nohoi, 3 days and 3 night piche te alag jaga te vomit kuri di kena ekdam jinda sundur poila kinika thakise, etu nisina mon bodli hoi kena ami khan tai tu enika jonam kura laga aru tai tu Isor laga kotha kuribo nimite pani para bi namorai di kena, mas laga pet te bi kiman din thakise, hoile bi tate bi namorai di kena, tai laga kotha namanile bi tai kiman bi morom kuri mati ani kena, Jonah aru enika nakuribi de koi kena, etu koa piche te Isor laga kotha kuribo nimite tai tu jai ja laga ami khan dikhibole pari ase. Tai laga kotha namana kiman jon ase ami khan? Jonam din te para tai para nakuribi koa laga kam hi kore, tai para nakobi koa laga kotha hi kore, tai para nakhabi laga koa hi khai ami khan. Hoile bi tai tu bishi morom ase, ami khan ke hodai hohai kore. Pani te jaile bi sabi, pani bitor te thakile bi tai para hohai kuri na thakise. Even mas bitor te jaile bi tai para hohai kuri na thakise. Aru even hawa pani bishi dangor ahile bi tai para hohai kuri na etu Jonah ke, tai laga kotha namanile bi, moi laga kotha namanile bi, moi laga bacha ase, moi laga manu ase koi kena tai para hohai morom kuri kena tai para guide kuri kena ami khan dikhibole paria laga yate dikhibole pari ase. John chapter 8 verse 7. John chapter 8 verse 7. Tate maiki ekta ke toh Jihudi laga niyam te tai khan toh kun para galti kuribo, kun para pap kam kuribo, pathor para hi uthai kena, pathor para mari, mari, mari kena, khun pura, khun olai kena murai dibole laga, tai khan laga rules and regulation. Tai khan laga rules and regulation, tai khan tu enika ready hoi kena, tai khan tu enika prepare kuri kena thakishe. Hoile bi, Isor para etu manu ke bi tai morom kurishe. Etu manu ke bi tai para save kuribo parishe. Maribi, koishe koile toh, etu manu pap manu ase. Etu manu pap kam kuri kena ahishe. Etu nimite pathor para maribi koishe koile toh, etu manu para kiman bi mar khabole thakishe. Kiman bi pathor tai opor te giribole thakishe. Aro kiman bi tai dukh pabole thakishe. Hoile bi tai para ki koishe? Tai ke pathor maribo koile toh, kun hi sapha ase, tai para hi mara shuru kuribi enika kowa time te, oh, kun bi sapha nai koi kena ekta realize hoise. Tai khan laga life te ekta bhabana kuri kena, utu maiki toh, iman manu jama kuri kena thaka toh, iman sob manu para pathor ekta ekta phelaise koile toh, tai kiman bi chapta hobole thaka, kiman bi mihin kuribole thaka, kiman bi dukh pabole thaka, hoile bi Isor para tai ke ki koise, tai khan ke ki koise, etu maiki ke pathor namaribi koi kena tai para rokhai dise. Etu piche te apni hoise koile toh, moi hoise koile toh, tai khan jai ja piche te etu maiki ke bishi gali dibole thaka, apni laga galti ase, apni ke murai dibole thaka ase, apni laga problems para apni phasi ase toh, koi kena moi khan toh khorai kena manu age te hala na kurile bi, moi duijon toh khorai ja piche te, manu moi khan toh ki kore, tai kan te dhuri kena, stick dhuri kena, gali dibole thaka, maribole thaka. Hoile bi tai para ki koise? Aro dui bar ena na kuribi de, etu hi koise. Aro dui bar ena na kuribi de, apni ke maaf di ase koi kena. Etu Isor toh forgive kuri dise. Etu maiki ke bi tai para maaf dia laga ami khan dikhibole pari ase. Sabi, ami khan laga pap kiman dangor thakile bi, ami khan laga problems and circumstances kiman thakile bi, ami khan para pukhibole napara laga, ami khan dikhibole napara laga, ami khan bhabana kuribole bi napara laga, bishi heavy burden, heavy burden kiman jon pukhi kena ase. Isor toh bishi morom ase. Isor para toh ami khan laga life te, tai toh ami khan ke morom kuribole rukhi ase. Hoile bi ami khan, why not? Isor para iman morom kura time te, ami moi jon bi Isor nisina kile morom kuribole naparibo? Isor nisina kile moi duijon toh maaf dibole naparibo? Isor nisina kile ami moi jon toh manu ke kile forgive kuribole naparibo? Aro Isor nisina moi duijon toh bhat napai kena thaka manu khan ke kile modot nakuribo? Kile koile toh moi duijon ke toh khabole ase toh, khabole pai ase toh. Moi duijon ke toh Isor para morom kuri ase. Moi duijon ke toh hodai morning sam khabole toh pai kena ase. Kunba toh khabole tak bi napai kena manu khan bi ase. Moi duijon ke toh kapra duita ase, manu toh ekta bi napai kena bi ase. Tai khan ke ami moi jon para morom kuri dia nai koile toh kun para morom kuribo? Bhuk para mori ase. Tai khan ke moi duijon toh age te koa nisina morning sam din te bi cha khai kena, aru etu piche te bi kunba la ghor te jai kena bi khai kena bi pet bhorta hoi kena ase. Hoile bi ek din te ek bar bi khabole napa khan bi ase. Etu khan ke moi duijon para Isor para morom kuri dia nisina, morom kuri dia nai koile toh kun para morom kuribo? Aru apni laga sathi, moi laga sathi, moi laga neighbors, moi laga friends khan, moi laga maiki, moi laga family majot te problems olaise koile, circumstances ki, ki na pongcha ase, ki etu enika ase koa time te, maaf dibole napari kena kiman jon ase ami khan laga life te. Isor toh forgivers, Isor toh maaf dia Isor ase. Isor toh kiman pap kala thakile bi, kiman thakile bi, age te sabi toh, utu maiki toh kiman letera kam kuri kena berai thakishe. Aru Jonah toh tai laga kotha namani kena kiman alag city te enjoy kuribole berai thakishe. Hoile bi Isor para koise, no. Jonah ke koise, pani te phelai lebi tai para bachai dise. Mas laga pet bitor te gusi jai lebi tai para hohai korise. Etu maiki ke manu para pathor para maribo koina ready hoi kena thakishe. Hoile bi etu ke bi Isor para rokhai dise. Etu nishina moi duijon bi kile manu ke aro nichor laga life te control kuribole nohoile manu majot te peace banabole kile naparibo? Etu nimite yate ahi kena thaka manu khan ami khan toh aji ami para kobole laga toh moi duijon bi try kuri sabo. Moi duijon bi try kuri sabo Isor nishina. Moi duijon bi ekjon ekjon ke maaf dibole try kuri sabo. Moi duijon bi manu ke save kuribole try kuri sabo. Moi duijon bi bhok lagi kena thaka manu khan ke madad kuribole, nohole kunba jaga harai kena ase koile toh moi duijon bi etu kuribo. Etu nimite Isor pra kenika kuri ase? Kile koile toh ami khan pap kam kuri kena thakile bi, ami khan napunchile bi, Isor toh mati ase. Isor toh bishi morom kure. Kile koile toh Genesis chapter 1 verse 26 te tai laga bacha khan hoa karne, tai pra hi ami khan bana karne, tai toh bishi morom lagi ase. Even ami moijon pap kam kuri kena, ami moijon bhal nohoi kena thakile bi, etia bi tai toh rukhi ase, dorja te rukhi ase. Aya, moi laga bacha toh ketia ahibo na, joldi ahibole dibi. Tai pap sikar kuribole dibi. Tai ke maaf dibole toh ami ready ase, koi kena tai rukhi ase. Etu nimite moi duijon toh Isor osor te ahibole ready kuribo, tayar kuribo. Isor toh ami moijon karne jaga toh ready kuri kena ase. Tai toh bishi morom ase de. Moi duijon toh ketiaba reject nokuri de. Moi duijon toh age te koa nisna, nijor ka nijor pra look down kuri kena, nijor ka nijor pra hisab nokuri kena, sati pra nohole, sati pra apni ke hisab nokura time te, kunba ekta pra apni ke biya kotha koa time te, moi duijon toh maaf kuribole napare kena bohi thakise koile toh Saitan atma khushi pabole ase. Etu nimite Isor laga bacha khan ase, ami khan Isor laga piche te bana khan ase, ba bera khan ase. Isor pra koise, ami nisna hi apni bi sapa, sapa pra, ekdam pure pra, sundor pra banaise koa ase. Etu nimite moi khan bi Isor laga footstep te berabole try kuribo de koina etu koi di ase. Kiman jon pra hunise, huna khan ke Isor pra bless kuribo. Ami khan eke logote pray kurina chuti kuribo. Isor, aji toh manu khan karne pray kuribo, nichor karne ami khan hodai pray kuri thake. Khabole napai kena bi kiman jon ase, kiman bimar dukh taklif te ase, tai khan ke bi Isor ami ke dia nisna hodai din khabole laga, tai khan laga life te bi apni pra bless kuri dibi de koi kena manu karne pray kuribo. Aro apni ke kunba pra nohole apni pra manu ke maaf dibole napari kena thakise koile, tai khan yad kuribo. Isor tai khan ke bi Isor pra maaf dia nisna ami bi maaf di ase de tai ke koi kena apni bujise koile toh, janise koile toh etu kobi. Najani kena, jani kena moi duijon manu ke hurt kuri kena, manu ke chokam pai kena thakile bi, etu bi Isor apni pra maaf kuri dibi de koi kena, aro program ekta ekta khotom kuri dia nimite apni ke Isor ke thanks dina eke logote pray kuribo. Isor apni ke bishi dhanyabad di ase. Napungcha napara manu khan ase. Hoile bi Isor apni ke pray kuri suru hoa nisna etu program ekta ekta loi kena aha toh apni ke bishi dhanyabad di ase Isor. Kitu bujise, kitu hunise, manu ke maaf dibole laga. Isor ekjon ekjon ke kiman ase, bishi thaka toh ekjon ekjon ke share kuribole laga, morom kuribole laga. Apni laga footstep te bera khan ami khan ase. Apni laga miracles, apni tu ki kam tu kuri dise, hoile bi Isor ami khan tu nabuje. Apni laga bacha, apni pra hi ami khan bi, apni nisna hi ami khan ke bi sundor, holy and pure pra apni pra hi banaise. Hoile bi Isor ami khan tu pap lagi kena, nohoa laga rasta te berai kena, bhabana kuri kena thakile bi, Isor apni pra hi maaf kuri dibi de. Aji kitu hunibole parise Isor. Sati khan karne bi pray kuri ase de Isor. Ami khan hodai din khabole pai ase. Hoile bi bhok lagi kena Isor apni logote manu khan bishi follow kuri kena thaka nisna bhok lagi kena kiman jon ase. Tai khan ke bi Isor ami khan ke bless kura nisna hodai din khabole laga bhal homoi jiban apni pra bless kuri dibi. Kiman jon kapra nalagai kena ase, tai khan ke bi kapra apni pra bless kuri dibi de Isor. Ekjon ekjon ke maaf dibole napara, ami khan majot te. Nohole Isor ami khan laga sati bhai bhoni khan, ami khan laga family laga life te bi enika ase niki? Isor apni pra kinika manu ke maaf dise. Etu nisna ami khan bi ekjon ekjon ke maaf dibole laga gyan buddhi apni pra hi ami khan ke dibi, hohai morom kuri dibi. Etu jaga chari kena jabo, jaile bi duibar yate ghurai ahi kena apni laga kotha manibo, apni laga kotha, apni laga naam uncha kuribo, duibar log napa tak apni pra hohai kuribi. Isor kiman jon ahibole pari ase, apni ke thanks di ase. Kiman jon ahibole para nai, Isor toh kun ase? Photani pra, Isor najani kena, Wednesday, Saturday, Sunday ki ase, no buji kena kunba berai ase. Isor kunba toh jabole mon thakile bi, bimar dukh taklif pra thaki ase. Kunba toh Isor kun ase bi, jana bi najani kena. Oh, Isor nijo laga life hi ki ase koi kena, najani kena berai thakile bi, tahan ke bi maaf kuri di kena, bimar dukh taklif khan karne bi healing changai aram mangi na. Program ekta ekta khotom kuri dia nimite apni ke thanks di kena. Jisu naam te hi prarthana kuri ase. Amen. So korte.